Pamiętajcie tylko o tej zaspie, Smurfy. Papa Smurf zawsze powtarza, żeby nie zostawiać śniegu. Ani tutaj, ani tutaj, ani tutaj, ani tu, ani tu, ani tu. Rozchmurz się, ważniaku, masz niespodziankę. Dzięki. Ach, papo Smurfie! I o to chodzi, moje Smurfy. Niech wszystko będzie smurfne na powitanie wiosny. Hej, papo Smurfie. Podobają ci się nasze kostiumy? Prawda, że są słodkie? Nawet bardzo słodkie. Nie cierpię słodkich. Ach, wiosna, moja ulubiona pora roku. Wiosna, jak ja nienawidzę tej pory roku. A ty, klakier? Ja też, ja też. Oślepiające promienie słońca. Suchnące kwiaty. I odpychające małe leśne szkodniki. Sio, idźcie stąd. Ale najgorsze ze wszystkiego to to, że te małe wstrętne smurfy wiosną są najszczęśliwsze. Każdego roku śpiewają, tańczą i śmieją się. Dosyć tej radości, słyszycie? Rozkazuję wam ja, Gargamel. Och, ojej, gdybym mógł zdobyć ich obrzydliwe niebieskie skórki. Ale jak? Od lat próbuję wszystkich sztuczek, jakie znam i ciągle mi uciekają. Trudno. Trudno, nie mam wyboru. Muszę udać się po radę do Baltazara. Baltazara! Już sama myśl, że mam go odwiedzić, napełnia mnie strachem. Ale to jedyny sposób. Jeden, jedyny. Smurfy! Cieszcie się waszym odradzającym szczęściem, póki możecie. Zobaczymy, kto będzie się śmiał ostatni. Szukamy pisaneczek, lala. Nie, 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 Ciamajdo. Pod kamieniami nie ma jajek. O, nie ma. Jasne, że nie. O, tutaj na pewno są jajka. Ojej, chodź jajko, chodź jajko, chodź jajko. Patrz na mnie, Ciamajdo, i ucz się od mądrzejszego. Ale nam się udało. Nie gadaj, już się sprytu. Ważniaku, twoje pióro. Uwierz mi, Ciamajdo, nie ma psa, którego bym nie przechytrzył. Ojeju, co teraz będzie? Uciekajmy stąd. Zgubiliśmy go. Jasne, podobnie jak nasze świąteczne jajka. Co powiemy papie Smurfowi? Ważniaku. Nie teraz, Ciamajdo, myślę. Ważniaku. Jajka, jajka, jajka. A, już mam pewien pomysł. Jest jeszcze trochę mglisty, ale z pewnością genialny. Jakie jajko może być? Jakie jajko? To jajko, tak, właśnie od początku o tym myślałem. Tak, od samego początku. O, coś ty, no. W końcu jesteś prawdziwym myślicielem. Nie cierpię odwiedzin u Baltazara, tak samo jak ty, klakierku. Ale musimy być dzielni. Jak? Pamiętaj, klakier, bądź dzielny. Baltazar! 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 Baltazarze, to ja, Gargamel, twój jedyny drogi kuzyn. Ależ wiem! I dlatego potraktowałem cię łagodnie.
No mów, po co przyszedłeś? O, tak, tak, ja chciałbym dowiedzieć się, jak złapać smerfy, moją pomoc. Smerfy? Smerfy! Smerfy to tylko bajki. Twoje śmieszne smerfy można znaleźć tylko w księdze. No, zobaczmy. O, jest tu pełno różnych bajek o goblinach, o krasnoludkach, o smerfach. Jest tu nawet przepis, jak zamienić ołów w złoto, gotując sześć smerfów. Zamienić ołów w złoto, gotując sześć smerfów? O, tak, no jasne. A tutaj jest sposób, jak złapać smerfy. Podstępnie zmusić matkę naturę, żeby mrozem wypłoszyła je z wioski. Matka natura, smerfy, głupoty, idiotyczne bajki i przesady. Tak, oczywiście, masz całkowitą rację. Ja zawsze mam rację. A teraz idź sobie, mam już ciebie dosyć. Tak, oczywiście, do widzenia, mój wujaszku. Teraz nie tylko złapię te obrzydliwe smerfy, ale jeszcze zamienię je w złoto. Kilka usmażę, kilka uprażę, kilka zjem na zimno. Zrobię grzanki, zrobię łazanki, a z sześciu zrobię złoto. Majdo! Co ja robię? Ej! Ojeju, co tu się dzieje? Och, na smerfa! Wykluwa się! Wykluwa! Wykluwa się! Och, prawda, że jest słodki? Może być, jak na kaczora. Och, biedny kaczorek! Jak pechowo rozpoczął swój pierwszy dzień. Chyba myślisz, że jesteś jego mamą, smerfetko. Jego mamą? Ale ja... Hej, hej! Matko Naturo! Gdzie jesteś? Hej, hej! Matko Naturo! Ojej, co roku coraz trudniej otrząsnąć te stare kości z zimowego chłodu. O, budźcie się, dzieci, wiosna przyszła! Sowo, a skąd to poruszenie? Gość, powiadasz? O, od wieków nie miałam żadnego gościa. Już idę, idę! Ech, matko naturo, przeszedłem wiele, wiele mil, żeby ci przynieść ten skromny dowód mojego dozgonnego oddania. Jak miło, ale one nie wyglądają jak żywe. Ale są tak samo urocze. Powąchaj. Co się dzieje? Czuję się bardzo dziwnie. No, no, matko naturo. Teraz ja będę rządził. O nie, zaburzysz równowagę świata. I jeszcze nie zdążyłam zmienić pór roku. Miłych snów, matko naturo. Klakier, udało się. Zdusiliśmy wiosnę w zarodku. Wkrótce papa Smurf przyjdzie sprawdzić, co się stało, a wtedy porozmawiamy. Dziwne. Wygląda całkiem, jakby wróciła zima. Na wielką smerfową kulę. Coś jest nie tak z pogodą. Zwołaj nadzwyczajne zebranie. Moje smerfy, to jest najgorsza zamieć, jaką widziałem w moim długim życiu. Musimy natychmiast działać. Nie cierpię działać. Ratusiu,
Tu jestem, papo Smurfie. Poszukaj drabiny, żeby dosięgnąć do gałęzi wielkiego dębu. Osiłek, Ciamajda, Ważniak i Laluś, pomóżcie. Tak, Maruda, Smurfetka, Krawiec i Farmer. Idźcie do śpichlerza, przynieście żywność. Tak, papo Smurfie. Ktoś mi mówi, że czeka nas jeszcze długa i ciężka zima. Ostrożnie! Ale jak smerfujesz! Nie gadać, smerfy! Do góry! Mówiłem, do góry! I hop, i hop, i hop! Udało się! Udało się! Och, papo Smurfie, nasza wioska jest zasypana śniegiem! Tak, i jedzenia już prawie nie Jeśli ma! Jeśli ta śnieżyca dłużej potrwa, będzie po nas! I co zrobimy, papo Smurfie? Tylko jedna osoba może wszystko naprawić. Muszę odwiedzić matkę naturę. Dziwne. Dziś rano była wiosna, a teraz jest mróz. Coś jest nie tak. Nie podoba mi się. Moja księga zniknęła. A to ten złodziej Gargamel. A po co miałby kraść bezwartościową księgę z bajkami? Chyba, że to nie są bajki. No, matko naturo, matko naturo! Halo! Gargamel! Masz rację, papo Smurfie. Całkowitą rację. Klakier, łap go! Klakier, nie daj mu uciec! Już wkrótce wstrętne małe smurfy zamienię was w złoto i stanę się najbogatszym, najpotężniejszym czarodziejem na świecie. A wy i wasz papa Smurf przestaniecie istnieć! Klakier, pozwól, że przedstawię ci mojego przyjaciela. Dziękuję ci, przyjacielu. A teraz muszę wracać do wioski. Szybko! Klakier! Klakier! Nie mogę czekać na tego głupiego kota. Muszę ugotować 6 smurfów, a potem będę miał złoto i będę bogaty. Bardzo, bardzo bogaty. Kilka usmażę, kilka uprażę, a kilka zjem na słodko. Zrobię z nich grzanki, zrobię łazanki, a z 6 zrobię złotko. Smurfy, smurfy, smurfy. Gargamel porwał matkę naturę. Matkę naturę? I 6 smurfów. I 6 smurfów? Jeśli nie uwolnimy matki natury, nasz las na zawsze będzie zamarznięty. Na co czekamy? Naprzód, smurfy, idziemy. Tak, naprzód. Skręćmy, Gargamel. Nie, kaczorku, ty zostajesz. Nie, kaczorku, zostań. Tam będzie zbyt niebezpiecznie. Nie, słyszysz? Harmoniuszu, pracuszu, łasuchu, drzwi! Tak, papo Smurfie! Złota. Oj, jest dużo złota, bogaty. Będę bardzo, bardzo bogaty. Lalusiu, pilnuj drzwi. Tak, papo Smurfie. Hej, to papa Smurfie. Tak. Trzymajcie się. Zaraz was wysmurfujemy.
Ach, jaki przystojny Smurf wojownik trwa na posterunku. Spójrzcie na jego stalowe oczy, mocno zarysowaną szczękę, te oszałamiające wąsy. Wąsy? Klakier! Obudź się, matko naturo, obudź się! Szybko, Smurfy, szybko! Cierpię, Klakiera! Siłku, lalusiu, szafa! Tak, papa! Dobra robota, Smurfy. A teraz wyjdźcie, póki jeszcze można. Ale no bogaty. Zaczekajcie na dworze, a ja ocucę matkę naturę. Ależ, papo Smurfie, nie możemy cię zostawić. Smurfetko, to jest rozkaz. Tak, papo Smurfie. Och, biedny papa. Mam nadzieję, że nic mu się nie stanie, żeby tylko Gargamel się nie obudził. Jeśli teraz nie obudzę matki natury, to już koniec. Kaczorku, co ty tu robisz? Patrzcie, ktoś nadchodzi. To chyba też jakiś człowiek. Pana Smurf będzie miał okropne kłopoty. Gotowe. Moje bogactwo. Otwieraj, Gargamelu. Wiem, że tam jesteś. Gargamelu. Co się stało? Gdzie moja księga? Wiem, że ją ukradłeś. Chodzi o Smurfy. Czy są prawdziwe? Mów, słyszysz? Smurfy prawdziwe? Oczywiście, że nie. Zniknęły. Moje Smurfy. Zniknęły. To o Smurf. On tu jest. Papa Smurf? Wybacz, Gargamelu, ale muszę pędzić. Stój, zaczekaj. Gargamelu, jesteś skończonym głupkiem. Przynosisz wstyd naszej rodzinie. Zejdź mi z drogi! Żeby zrobić złoto, potrzebuję 6 smerfów. Nie obchodzi mnie, żywych czy martwych. Przyjrzyj się uważnie, Gargamelu. Oto magiczna różdżka przyszłości. Ma moc zmieniania świata. O, papo Smurfie, uważaj, biegnę do ciebie. Kaczorku, papo Smurfie, jestem cały, ale biedny kaczorek nie miał tyle szczęścia. Baltazarze, to niesamowite jest! Cicho! Słuchajcie, Smurfy, słuchajcie uważnie, jestem Baltazar! Wielki czarodziej, dajcie mi 6 smurfów, albo gorzko pożałujecie. Tak, tak, gorzko pożałujecie! Nie. Oto nasza odpowiedź, Baltazarze! Tak, a to moja! Nie, odejdź ode mnie, nie! Ojej, gdzie ja jestem? Matko Naturo, jesteśmy w domu Gargamela. Rzucił na ciebie zaklęcie snu, żeby powstrzymać wiosnę. Powstrzymać wiosnę? Tak. Teraz sobie przypominam, miał czarne róże. Wstydź się, Gargamelu!
Zaburzyłeś równowagę świata! I to z powodu niskich pobudek! Nie, zaczekaj, co robisz? Puść mnie! Jeszcze nie popamiętasz, zwariowana staruszko! No, gotowe! Wiosna wróciła! Matko Naturo, czy możesz coś zrobić dla kaczorka? Biedny malec. Zobaczymy. No, no, kaczorku. O, już w porządku, smerfetko. Kochany. Teraz naprawdę możemy się cieszyć. Hurra! Papo Smurfie, urządziliście wspaniałe święto. Dziękuję za wszystko. Cieszę się, że mogliśmy pomóc, Matko Naturo. Masz szczęście, że nie jestem kilka tysięcy lat młodsza, Papo Smurfie. I dużo niższa, Matko Naturo. Halo, Matko Naturo! To dla ciebie, Matko Naturo. Niespodzianka! Zgrywusie, nie! Tak? Dziękuję, Zgrywusie! Jakie piękne! Do widzenia! Bawcie się dobrze! Wesołe święta! Może macie się z wiosny, Matko Naturo! Wesołych świąt, Matko Naturo! Nie cierpię bawić się dobrze. Hmm.